that Roddy sent me. Oh, God. Well, come in. That way. A-mach leis na dorchadan! A-mach leis na dorchadan! Obair mhath dhutsa. Cha robh comas nan dotaran agam riamh. What did you say to him? A-mach. Oh, he's been talking gibberish for days. Oh, it's not gibberish. Dè an t-ainm a th' ort? Chrissy. Dè tuilleadh? Chrissy Nighean Dhòmhnaill Ruadh. Is càit am bu toil leat fhèin a bhith? An tu a bhith air stùiridh cabhais, Chrissy? What? Na can càil ann am Beurla. Carson a tha thu a' leigeil ort gu bheil e mar sin? Well? Coimhead sa phreasa os cionn an stòbh. Tha rudeigin annasach air cùl an t-siùcair. An t-siùcar. Ah. Tha thu air tilleadh. Tha. Ah, cuilean beag mar ghlaoth tiorainn. Chunnaic mi oidhche a' cur napaidh thu. Smaoinich! Dhonnchaidh, is dèanfaidh mise air do shon. Thoir dhachaigh mi. Ann an grinneas ar cànain, tha againn inbhe thar tomhas, agus iadsan, cha robh an càs dhiubh a' slighe thuilleadh, ach is fìor iad na sanntach. A bheil thu deiseil gu falbh? Tha. An dèan thu a' chùis? Ò, nì. Carson a thug thu an seo mi? Bha mi a' smaoineachadh gum bu toil leis guth Gàidhlig a' chòrr a chluinntinn mus do shiubhail e. Gur math a bhios tu. Tapadh leat. Seirbheis. A ghràidh, innis an stòiridh. Is thoir dhachaigh mi. Well. Roimh àm nan cleachd, bha càraid aig an robh dithis mhac. Fear dhiubh air an robh Oscar, is am fear eile Diarmad. Aon latha thachair Diarmad ri nighean òg bhrèagha. Is dè a thachair ach gun do thuit iad ann an trom-ghaol is thug iad gealladh pòsadh da chèile. Ach nuair a chuala Oscar seo, thuirt e ri bhràthair, "Thoir an aire, tha m' athair cho spìocach is cho sanntach, is nach bi sgillinn ruadh gu bràth nad phòcaid."